Cov nraug mas laj pov lawv coj mus nrov xwb coj mus tsom kwm lawm. Cov hluas mas tawb nyom tuaj nug nug. Twb tsis muaj vaaj coj lawm, nug ntsis luag yom. Kuv no tsis muaj, muaj nom tswv coj neeg, tsis paub. Kuv no twb muaj nom tswv coj neeg. Txog xeev Noog Cooj lub hauv, kav neeg kav hub, lawv ev dev rau los tseem laj, los neeg tuaj kav. Hais kom nws paub neeg tsis nqaj. Neeg lawv dom, nws tsis yog lawv hnub li dom, nws lawv dom ev dev, noj tshoob li mus thauj ev dev li xyoo kaug los lawv dom ev dev lawv tuaj tua neeg, tuaj tua hnub no. Kuj ntau phem. Hnub li dom zoo li cas? Hnub li dom, hnub li dom mas lawv kuam ib kuam mus nrhiav xyoob neeg ua xyoob neeg, ua laj pov li mus lawv dom tus tuav, mus lawv dom ib tsi. Cov ntawd mam yog Hmoob li dom. Cov ntawd mam li yog Hmoob li dom. Dom ib tsi Hmoob huab tais no mas. Los koom tsuav Hmoob huab tais puag thaum ub tshwm sim tsob ntoo no mas. Peb hluas no mas tsis paub li yom. Peb hluas no mas noj nqaij noj qe xwb tsis paub li. Tsuav cov mus nrhiav xyoob neeg li neeg ua laj pov li neeg mas ib txhia cov mus txooj tuaj nrau los. Laj pov twb tuag ne. Laj pov tuag, tuag txiv nqaij daim tawv xwb na. Laj pov tuag ob hnub ib tag hmo xwb laj pov tawm lug na. Tawm lug twb tsis tshwm lug li, tawm lug nyob pem kua, tim kua, mus nyob qab tsi teb hom no, ob sab kaum xya no mas cov los rau tim lawv, cov los rau tim kua, ub teb ub chaw lawm. Yog thaum twg tuag tshwm los los tawm sab Vaj Pob mam li ntseeg os. Thaum no, thaum no lub li cas yuav puas txav Vaj Pob cov na yuav cov mus tua tus Noob Huam, nws cov paub li ntshai. Cov tuag sawv tsis taus yom. Sawv tsis taus. Tej no lawv tuaj Vaj Pob li tub txhuaj mas cov tuaj coob them zom sev no, nws paub los mas. Hnub li xwb, hnub tuaj ntej, hnub kav txwm yuav hnub ua ntej mas li li huam no li, cov tuaj coob zoo xeeb ntees yuav zeem txij tus ib puas tuaj, tuaj tuaj, li na na ib puas, coob zoo xeeb ntees ib puas tuaj. Vaj Pob tuaj, Vaj Pob tuaj, Vaj Pob, cov puas tawm tsam Vaj Pob, tawm tsam Soob Leej tau them na. Tsis txog hnub tshwm kom xeev hu neeg ib puas mus tod xwb, nws paub. Hais puab yav tas xeev puas ntseeg yam Soob Meej os. Ua no kav txwm cov lawv daum yuav ntoo lawv daum mas tsis yuav phom, yuav hwj chim ncaws taw hwj txwm li xwb. Ua yog keej luaj yawg. Muaj cov txiav dom me no yuav ntoo no lawv tag tawm mus mas lawv tej xyoob tawm ntees rau tim tsis txhav raws. Ua yog cov Hmoob heev npaum ntawd no tej tsa phom twb tsis tag siav lawm. Muaj li tau kom ua tshuaj puas ntxoov xwb, tsis tau yoom phom. Phom twb yoom me phom li xwb. Ho yog nas phom vus chim mas phom no tsis tau yoom. Lawv tag cov pem Hmoob qub teb qub chaw mas Vaj Pob tua mus tus tim tuaj tsis txhav raws. Li hais koj niam paub lawm yawg. Nej yawg npau suav. Hais li ntawd, yawg Koob Luam, yawg Koob yawg Lam hais li ua nuj. Yawg Lam hais xwb. Lam hais tsis yog hais tias kws yog Hmoob xwb. Lub qab teb no 208 268, ib tug cov tag mus kuj tsis tuag nyob, nyias cov mus nyob nyias qub qub tshee. Tsis yeem cov thiab cov ceem dawb. Ua neej cov pis poog hais nkaus thiab. Li mas tsis khwv noj yam li. Yoo mob li. 17, 17, lub 8 no, cov Hmoob Khuej Tooj nyob rau tom teb kas. Cov nplua nuj ko cov txom nyem mas txhua daim dlaj mas txog hnub rau nyaj tsis noj los. Cov nplua nuj ko tej pob dlaj mas tau ib hau yoos, yoos hlo los mas. Tsis yoos hlo, yawm hu dlaj los mas. Yawm hu yuav quaj, yawm hu twb tuag cuag lawm. Yawm hu twb tuag, yawm Vaj Pov twb tuag ntshe, ob yawm uas tuag ntshe. Yawm Vaj Pov tuag, yawm Vaj Pov lub tej sab zoo tau ntuj ntoo mas, Vaj Pov xub noob them Vaj Pov tau ntuj ntoo sawv rov los. Yawm hu twb sab zoo, yawm hu mas tsim txom ua sawm hwm tswv yim cov Hmoob li xwb tag txhua teb chaws los mas. Nej koj paub sawm hwm tswv yim, nws tsis paub lawm. Tsawg xyoo lawm nej koj paub sawm hwm tswv yim. Yog leej twg? Yawm, yog leej twg? Yawm koj hais los na. Yawm kuv hais yog li tias kuv tseem yawm Vaj Pov ib xub noob them, lawv hu nws hab los cuag li ob tug nom li muaj nkav 600 li txaj, tus yim kas muab kaw rau ob lub hlis lawv thiab cab cab txog nraum cov au, nws tso, tso Vaj Pov, Vaj Pov tso lub pem, txhob kuv tus hlis cov los mas lawv tseem muab Vaj Pov ntes plab caj dab mos. Tuag tau ob hnub hab, hmo tom qab ib teev sawv rov los mas ua lub li kav, li kav huam los tsheej nyob. Ntshai Meskas quav teb lus tas os yawg. Hais li mas ib tug Yexus hab las. Qhov no ib hluas cov mus ntseeg Vaj Pov tag huv ntseeg xyoo neej Vaj Pov ntseeg Yexus os. Qhov no muaj ntseeg Yexus os. Yexus twb ntseeg xyoo neej tag, ntseeg Vaj Pov tag li Yexus nej twg. Qhov no nej muaj tso tsis li, tso lawv cov uas ntseeg Yexus sawv lawv cas cas lus mas. Lawv tuaj ntaus tsoom fab nws nas na. Lawv tuaj ntaus cov tom puas tsuaj lawm. Xwm vaj xwm tsev lub xyoo no.